Okay, just okay. Can you hear me? And you can see my slide, right? Okay. Okay. Good morning, everyone. Thank you for joining us today for our webinar this morning. So I think we have our joiner as from local Cambodian, and as well we have a participant from as a foreigner. So I think I may proceed with English. Okay. So okay, let's start. Cool. Sorry, I may need to switch off the video camera in order to save some bandwidth, because I'm currently joining from home, so my internet is not quite good. So I may turn off my camera and proceed the presentation. Okay. So this is a good day for everyone. It's Friday. Hope everyone enjoy after today. We will have the weekend to enjoy, but today let participate and get some interesting update in terms of the security from Microsoft. So as everyone some of you may have participated from our earlier webinar. Some of you may not. So today we are going to share with you regarding to the how to stop the attack and automated cross-domain XDR security with Microsoft Defender. And we are going to have a guest speaker from Softline, myself, Manisara, as a country sales manager. And we have a joint speaker from Mr. Sarawut, a solution sales lead based in Cambodia. And Mr. Dina is our security leads specialist based in Cambodia as well. Okay, so first of all, I may proceed to share with you a little bit about Softline. So from previous webinar, some of you may already know who is Softline, but for this is to quick share about those who are new to Softline. So Softline is a company, a global company focusing on digital transformation and cybersecurity solution service. And we start our company like over 25 years ago, starting from 1.5 million and building up to right now is 1.5 billion. And we have presence over 50 countries, 95 cities, with our overall staff about 4,700. Yeah. Okay, and let's have a quick look at the geographic which Softline is present globally. We have our presence in as I said, 50 countries and over 95 cities in India, Russia, Middle East, Latin America, Eastern Europe, and Central Asia, and especially our Southeast Asia. So recently, we also running our new office in United Kingdom in London. Let's have a look our office in Southeast Asia. So in our Southeast Asia region, we have office in Cambodia, Laos, Vietnam, Myanmar, Thailand, Malaysia, and Philippines. So I'm sure that some of the customer here, some of you may be from a big corporate company which you have many offices present in across the region, and some of you may starting with a local company, but the company will grow bigger and bigger, and your company will think about expanding your office to the other country as well, like to Laos, Myanmar, or other country like Thailand or even Malaysia, Philippines, etc.
So that is very good because Softline we also have an office in there. So you can have one contact point with Softline. We can support you for all of your subordinate subsidiary. Okay. So here's the quick look about our strategic partnership with Microsoft. So like in FY19 and 20, we are recognized as Modern Work Security Partner of the Year for Microsoft for Cambodia, and Teamwork Partner of the Year for Cambodia as well. And back in the 2018 and 17, we are being recognized by Microsoft as the Microsoft Country Partner of the Year 2 years in a row in 2017 and 2018. And this competition across 200 countries around the world. And Softline is also receiving a recognition as Microsoft expert MSP. So we have a team to deliver all the service on the Azure. And as well, we are globally managed partner, and not many company around the globe that are receiving this status. So Softline is one of the global managed partner for Microsoft, and we are able to deliver all range of the Microsoft program to you guys, including from enterprise customer like LSP or to small and medium customer through our cloud service provider program. Okay. Next is our corporate vendors. So we have more than 3,000 plus vendor, but here are some of the vendors that the key one. So as you understand that Softline is already a strategic partner with Microsoft. So Microsoft is our main focus. And we also have focus partnership with Oracle, Google, AWS, Red Hat, as well VMware. And for the security part, we are having strategic partnership with Kaspersky. Also, we have ESET, Symantec, and Cloudflare. For the IT service management, we have Engine and Snow, as well the privileged access management. We have Beyond Trust, and the rest like Adobe, Vim, Backup, Veritas, and for the hardware point of view, we have HP, Nutanix, Dell EMC, Huawei, yes, and all the other vendors here. Okay. And let's look quickly on a brief service that we are providing in Cambodia. So main focus for us is to help our customer transform with a digital solution. And we provide most of the time is out of a Microsoft solution. Cybersecurity is include Microsoft and the rest. Also the cloud solution, along with the business solution, automation, and customization on top of the existing platform. For example, like SharePoint, we are customizing document workflow, e-library, etc. Yeah. And as well, we also providing other software as you have seen earlier with our corporate vendor, as well the hardware, corporate mobility, and especially one of the interesting topic. I mean, in the other countries, this is a very important service, but Cambodia, I think it will be soon in the future, asset management, digital IT optimization. Yes, so this we providing service to do the assessment for our customer and provide a report on how our customer can optimize and save, and importantly, how to get the company compliant. Yes. Also, we providing the technical support and outsourcing service. We have a team from across our HQ, and as well a team from India to provide the technical support. And as well, we also providing the construction solution for like designing Autodesk, AutoCAD, and as well the BIM solution. Okay, so this is very brief about our solution.
So let's have a look on the key security offering that we are focusing right now. So from the center point is Microsoft Security as a one-stop shop. Of course, we have enterprise mobility security to manage all the mobile device, Intune, as well AIP information protection. One of the key product here is for our small and medium customer is business premium. So this is only for organization with below 300 user, but it also offer you with a full range of productivity and plus the foundation security into this Microsoft Business Premium. Also with privileged access management, we providing the solution from Beyond Trust, have to help our customer comply with the access management. And also regarding to the DNS security, DDoS attack protection, and web application firewall, we are having our solution from Cloudflare as a third party. But of course, Microsoft also providing its security part. But these are some of the key vendor that we cooperate and join. And as well, we also have some other solution from Kaspersky, is like MDR, managed detection and response. This is for both Microsoft and Kaspersky, and as well the vulnerability assessment, pen testing. We provide both the tool and the team. We have both the tool and the penetration engineer, certified engineer, which is based out our HQ. They have very long experience with this pen test assessment, and ensure the quality and the report out of this is very trustable. And as well, the other vendor that we are focusing is the security on the, this is very interesting for the banking sector. Most of the time you don't know if the card, the user of the bank, their card has been compromised by a hacker or something. So this solution is to help protect all the, credit card, Visa card, and have them secure from all the hack and attack. Okay. So last but not least, it's about our premier service. We have a team to support you on helping you optimize the infrastructure, also deployment as well. We have a team to assess and optimize for SQL server performance. We give you a recommendation how to upgrade or optimize when you have a over purchased license. So we give you all these recommendation, help you save and make sure the infrastructure is really working productively and effectively. And as well, we have our team to provide the maintenance support 24/7. In case you have need a team from an expert team who could stand by and support you, this is the solution that we have. Okay, so these are some of the highlight customer that we have been working so far. So recently we also have a new customer in getting in, but we haven't updated into this yet. So these are some of the customer across Myanmar, Vietnam, Laos, and Cambodia. So especially in Cambodia, we have our number one top telco provider, Smart Axiata, fully utilized on top of the Microsoft solution. And also from our one of the big bank in Cambodia, also contracted with the Softline, and as well the rest of the country, the rest of the customer, for example, like Coca-Cola, we signed a contract across 3 countries, Myanmar, Vietnam, and Cambodia.
And as well, there are big other customer in other countries, like showing here. Okay. So lastly, is why you should consider Softline, because one, we are reliable, and two, one point of contact to solve all the IT tasks, and three is Softline is always within your reach. We have all the subsidiary in countries where your office is present. And fourth is the qualification and expertise. And fifth, Softline is trusted by our customer and market player. Okay, so in not taking more time, so I would like to end my slide presentation here. I would like to pass the floor over to Mr. Sravut. Okay, thank you for your time. So let continue with Mr. Sravut get into the security topic. Okay, thank you. Okay. Thank you, Sarah. Good morning, everyone. Okay. Give me 1 minute. I'm sharing my screen. So, okay. All right. It's loading. So, all right. Do you see my desktop, the presentation? Hello. Yes. Okay. Do you hear me Yes, clearly? Right. yes, clearly, Okay. loud and clear. Okay. Great. So today I would like to share with you regarding to Microsoft Defender. So how Defender can help your business. So before going yet, we have today we have two speaker for me and Dina. Okay, the topic today will be like the Microsoft 365 Defenders suite. There are first is Zero Trust, second is Defender for Endpoint, and third is Defender for Office 365, and followed by Cloud App Security and Defender for Identity and AD Identity Protection. So first of all, I would like to share with you the Zero Trust. What is Zero Trust? Have you ever heard about the Zero Trust? And what MS can help you? So in the past, you may focusing on the protection in the network, such as a firewall, VPNs, and everything inside the network is safe. So, but later on, in the corporate data footprint that set outside of the network, such as cloud, such as like hybrid, or such as offsite. So this is the principle of the zero trust. So like building from network infrastructures, from application, from infrastructure, from data, from device and identity. So all those components is the principle of the zero trust. So based on attacks with vector that build on the control plane of the access layer and the control security by Microsoft Office 365 and Azure that are designed on the core architecture of the zero trust. Okay, so this is the like it is not much detail, but just want to highlight with you what Microsoft can help you, all the like principle from user. So from user that is user that access from any location from the privilege with the user risk and session based. So we have Microsoft Azure AD, we have Microsoft Defender for uh, Office 365 Defender to detect and to like to monitor all the activity and the session, the traffic from the user location and from the device. Okay, give me okay. From the device. So
device risk and type of OS and version with the device encryption. So in Office 365, we have a Microsoft Defender for endpoint. We have a Microsoft Endpoint Manager to control all of those things, especially for device management, for mobile application management. So plus on top of that, we also have Microsoft Cloud App Security that have to protect on premise and from web application. So if we're talking about the like in cloud, such as a cloud SaaS application, any cloud SaaS application, we have Microsoft Information Protection to help you to secure or to protect as a basic or principle of the zero trust. So on top of that, we have like Azure Sentinel. So it's just a quick forward on the zero trust, and then I will move pass over to Dina to go deep dive into the like defender protection and what Microsoft can help you. Okay. Let's move over to Dina. So Dina, he might proceed in Khmer in local language for better understanding because he has also like a very quick slide. Then he goes through to a demo session. Okay, pass over to you, Dina. Yes, thank you, Bonsaravu. Just while we are waiting for Dina to come up with the next slide. So yes, so we all understand that the current situation that we have in Cambodia and as well around the region and as well around the world is the pandemic situation of the COVID-19 viruses. So because of this kind of pandemic, we have to restrict our working, also isolating from one another. We have to keep the social distancing, keep ourselves and our families secure and safe. And most of the time, most of our employee will have to work remotely and have to fulfill their work from home. So this is the the thing that we need to take care. We need to really consider about because we are not sure when working from home, all the staff they will use their personal device to access to the corporate data. There might be some vulnerability lie within the personal devices, and how to protect corporate data, how to keep all the company data secure and safe. So I think next Dina will share about all of the solution that help to protect our employee when they are working from home. Okay, Dina, are you ready? អរគុណបងសារាហ្នឹងហើយសូមទោសផងដោយសារតែថ្ងៃនេះយើងមាន participant ខ្មែរច្រើនដែរហើយដឹកក៏មានបរទេសដែរតែប៉ុន្តែដោយសារតែវារៀងស៊ីជម្រៅដែរអញ្ចឹង topic នេះខ្ញុំនឹងនិយាយជាភាសាខ្មែរហើយសម្រាប់ topic របស់យើងគឺ Microsoft Defender for Endpoint ហើយនេះគឺថ្ងៃនេះដែរគឺខ្ញុំនឹងនិយាយរៀងស៊ីជម្រៅដែរទៅលើ Microsoft Windows 5 Defender នឹងដោយសារតែសម្រាប់ស្ថាប័នមួយចំនួនគាត់ក៏បានប្រើហើយសម្រាប់ស្ថាប័នខ្លះគឺគាត់អត់បានប្រើទេគាត់ប្រើ Office 5ប៉ុន្តែគាត់អត់ទាន់ស្គាល់តើអ្វីទៅជា Microsoft Defender អញ្ចឹងដោយសារតែ Microsoft Defender នេះគឺវា cover ទៅលើ security part របស់ Office 5តាំងពី on premise រហូតដល់ cloud អញ្ចឹងវាជាចំណុចមួយដែលសម្រាប់ស្ថាប័នទាំងអស់គឺយើងត្រូវគិតអញ្ចឹងសម្រាប់ agenda របស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះគឺយើងនិយាយពី Microsoft Windows 5 Defender ហើយខ្ញុំមាន5ចំណុចធំៗគឺចំណុចទី1គឺយើងនឹងនិយាយពី Microsoft Defender for Endpoint សម្រាប់ Microsoft Defender for Endpoint នេះសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាស្គាល់ហើយដោយសារតែឥឡូវនេះ Microsoft គឺចាប់ដើមគិត
ទៅលើ endpoint ដែរអញ្ចឹងពីមុនប្រហែលជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនស្គាល់ទេថាទៅលើ product endpoint របស់ Microsoft ប៉ុន្តែអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាស្គាល់ Windows Defender នៅលើ computer របស់អ្នកទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលតម្លើងមកគឺយើងឃើញ Windows Defender អញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹងគឺ Microsoft ក៏បានគិតទៅលើ Defender for endpoint ដែរសម្រាប់មួយទៀតគឺ Defender for Feedback 5 Defender for Feedback 5នេះគឺយើង focus ទៅលើ advanced ទៅលើ email អញ្ចឹងសម្រាប់ email គឺវាជារឿងមួយដែលសំខាន់ដែរសម្រាប់ស្ថាប័ននីមួយៗយើងត្រូវតែគិតយើងត្រូវតែការពារដោយសារតែឥឡូវហ្នឹងគឺវា cyber security គឺវា moving fast ទៅលឿនមែនតើអញ្ចឹងបើសិនជាយើងមិនមាន security layer ការពារគ្រប់គ្រាន់ទេអញ្ចឹងយើងពិបាកក្នុងការ detect ទៅលើការការពារទៅលើ user ទៅលើ device ដែលបាន compromise ដោយ hacker សម្រាប់ Microsoft Defender សម្រាប់ Microsoft 365 Defender នេះដែរគឺ work ទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹង Defender for Endpoint Defender for Feedback 5 Cloud Security Defender for Identity និងចុងក្រោយ Azure AD Identity Protection គឺយើងអាចធ្វើការ stop attack with automation អញ្ចឹងមានន័យថាយើងអត់ចាំបាច់ធ្វើការ manual action ដើម្បីទៅធ្វើការ stop attack ឬក៏ទៅធ្វើការ investigation ទៅលើ device ទៅលើ user ដែលត្រូវបាន compromise អញ្ចឹង system វានឹង automate ទៅ investigation ហើយនឹងទៅធ្វើការ clean ទៅលើ system ដើម្បីមានភាពងាយស្រួលនៅក្នុង IT នៅក្នុងស្ថាប័នដែល IT គាត់មានភាពងាយស្រួលដែរអូខេអញ្ចឹងបើយើងនិយាយពីស្ថាប័ននីមួយៗឥឡូវហ្នឹងវាសម្រាប់ enterprise company គឺវាមិនមែនមានតែ device មានតែ server នៅក្នុង corporate network ទេអញ្ចឹងគឺវាប្រកាសជាមានភាពស្មុគស្មាញទៅសម្រាប់ IT នៅក្នុងការធ្វើការការពារនិងការ detection ទៅលើ complex network ដោយសារតែមានការសម្រាប់ស្ថាប័នបើយើងនិយាយទៅសឹងតែ 90% ហើយអ្នកដែល join ទាំងអស់គ្នានឹងប្រហែលជាមាន Office 5ប្រើអញ្ចឹងពេលពពុះ SaaS application ហ្នឹងយើងប្រកាសជាមានអញ្ចឹងក្រៅពី Office 5សម្រាប់ស្ថាប័នខ្លះគាត់អាចប្រើមានជា Dropbox មានជា Google Drive ឬក៏មានជា Salesforce មានជាអីចឹងទៅជាពិសេសគឺសម្រាប់ស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នដែលយើងកំពុងតែជួបនេះគឺវិបត្តិ COVID នេះអញ្ចឹងសម្រាប់ស្ថាប័នមួយចំនួនគឺគាត់ចង់មិនចង់គឺបុគ្គលិកធ្វើការពីផ្ទះអញ្ចឹងអ្វីដែលមានផលវិបាកសម្រាប់ស្ថាប័នដែលគាត់មិនមាន device គ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ឲ្យបុគ្គលិកគាត់យកទៅធ្វើការនៅផ្ទះអញ្ចឹងអ្វីដែលជាផលវិបាកសម្រាប់ IT នៅក្នុងការmanageគឺទៅលើ BYOD សម្រាប់ user ដែលគាត់ប្រើប្រាស់ device ផ្ទាល់ខ្លួនដើម្បី connect ទៅកាន់ network connect ទៅកាន់ Office 365 connect ទៅកាន់ corporate data នៅក្នុង network របស់ក្រុមហ៊ុនយើងវាប្រកាសជាមានភាពស្មុគស្មាញបន្តិចសម្រាប់ស្ថាប័នខ្លះក៏គាត់មានរហូតដល់ IoT device ថែមទៀតផងដែរដែល connect ទៅកាន់ network ទាំងមូលអញ្ចឹងពីមុនគឺយើងហៅថាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចស្គាល់ទៅលើការ corporate network នៅក្នុង under firewall អញ្ចឹងសម្រាប់ឥឡូវនេះគឺយើងមិនមែនតែ application មិនមានតែ server នៅក្នុង network ដែលយើងអាចហៅថាមានតែ endpoint ឬក៏ firewall គឺការពារគ្រប់គ្រាន់នេះអញ្ចឹងយើងត្រូវការមានជា security layer ច្រើន layer ដើម្បីការពារដើម្បី protect ទៅលើ user ទៅលើ user own device ទៅលើ cloud technology ដែលយើងបាន host នៅលើ cloud ដូចជា AWS ឬក៏ Azure អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងបើយើងមើលពីអតីតកាលឬក៏សម្រាប់ស្ថាប័នខ្លះគាត់នៅតែលក្ខណៈជា traditional module មានន័យថារាល់ corporate network រាល់ application រាល់ device ទាំងអស់គឺគាត់អាច under manage behind DMZ ឬក៏ firewall អញ្ចឹងអ្វីទាំងអស់ហ្នឹងគឺតិចទៀតគឺវានឹងលែងមានហើយដោយសារតែបើសិនជាចង់មិនចង់ទេយើងប្រកាសជាពិបាកជាងដោយសារតែបច្ចុប្បន្ននេះគឺយើងមានការផ្លាស់ប្ដូរលឿនអញ្ចឹងសម្រាប់ corporate network វាគ្រាន់តែជាផ្នែកមួយដ៏តូចទេបើយើងនិយាយពីបច្ចុប្បន្ននេះតែពីមុនរាល់ device រាល់ server រាល់ application គឺអ្នកទាំងអស់គ្នាហោះនៅក្នុង network របស់យើងរាល់ user access ទៅគឺ user គាត់គ្រាន់តែធ្វើការ connect ជា VPN ឬក៏ connect ទៅកាន់ corporate network អាចធ្វើការ access បានប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្នគឺមិនមែនទេដោយសារតែ user គាត់ធ្វើការពីផ្ទះមានជា SaaS application ឬគាត់ connect ទៅកាន់ Feedback 5 connect ទៅកាន់ cloud apps service ផ្សេងៗនៅលើ cloud អញ្ចឹងអ្វីដែលពិបាកគឺយើងពិបាកទៅលើការ track ទៅលើ user activity ទៅលើ device ទៅលើ
user ដែលត្រូវបាន compromise ឬក៏ជាពិសេសគាត់ប្រើ device ផ្ទាល់ខ្លួនអញ្ចឹងគាត់ connect ពី compromise network មកអញ្ចឹងអានេះដែលជាផលវិបាកអញ្ចឹងយើងត្រូវមានជា system យើងត្រូវមានជា secure layer ច្រើនតង់ដែរមុននឹងបងស្រាវុធគាត់និយាយពី zero trust ហ្នឹងដោយសារតែឥឡូវហ្នឹងគឺយើងមានច្រើន layer អញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការការពារអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះខ្ញុំសូមនិយាយពី concept របស់ zero trust តិចដែរនេះវារៀងលម្អិតតិចទៅលើ zero trust អញ្ចឹងនៅក្នុង zero trust technology គឺបើយើងនិយាយទៅវាមាន5 layer មាន network data service device ហើយនិង identity អញ្ចឹងដោយសារតែ network នេះគឺជា layer ចុងក្រោយគេអញ្ចឹងសម្រាប់ពីមុនគឺយើងមានតែ layer ទេអញ្ចឹងនៅពេលដែល user ទៅការ connect ទៅកាន់ corporate network corporate data គឺទៅការឆ្លងកាត់ verify ទៅ network ជាងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមានជា firewall មានជា endpoint មានជា IDS ឬក៏ IPS ដើម្បីធ្វើការ verify credential verify តែឥឡូវនេះបើយើង back ទៅវិញគឺ identity គឺជា layer ទី1គឺជា first layer សម្រាប់ធ្វើការ verify នៅពេលដែល user គាត់ connect ទៅកាន់ network ឬក៏គាត់ connect ទៅកាន់ SaaS application ជាពិសេសសម្រាប់ user គាត់ប្រើប្រាស់ email គាត់ connect ទៅកាន់ Office 5 OneDrive SharePoint អញ្ចឹងមុនពេលដែលគាត់ connect ទៅកាន់ service ទាំងអស់ហ្នឹងបានគាត់ប្រកាសជាត្រូវការធ្វើការ identify ទៅលើ credential username password របស់គាត់អញ្ចឹងអ្វីដែលយើងត្រូវការពីគឺនៅក្នុង layer ទី1នេះអញ្ចឹងតើសួរថាយើងមាន solution ឬក៏យើងមានវិធីណាដើម្បីធ្វើការការពារ track ទៅលើ user ដែលគាត់ connect ទៅកាន់ Office 5ឬក៏ការពារទៅលើ username password របស់គាត់ពីការ track របស់ hacker ឬក៏ពីការព្យាយាម compromise ពី hacker តាមរយៈដូចជាការ guess username password ឬក៏ dictionary attack ឬក៏ជាការ brute force អីផ្សេងៗហ្នឹងទៅអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែមាន system ដើម្បីធ្វើការ track ទៅលើ log ទៅលើ activity ឬក៏ abnormal activity របស់ user មុនពេលដែលគាត់ log in ទៅត្រូវតែជា log in ពី location ពី internet ដែរ access ជាងសម្រាប់ second layer នេះ layer ទី2បន្ទាប់ពី user login provide identity ហើយអញ្ចឹងប្រកាសជា system identify ទៅលើ device អញ្ចឹងទៅលើ device នេះផងដែរសម្រាប់ zero trust គឺប្រកាសជាធ្វើការ identify តើប្រភេទជា device អ្វីឬក៏ជា device ដែលយើងអត់ compliant ឬក៏ជា device compliant អញ្ចឹងជា device ដែលយើង allow ឲ្យ access មកកាន់ corporate data របស់យើងឬក៏មិនមែនជា device ដែលយើង allow មកអញ្ចឹងចំណុចនេះគឺវានឹងធ្វើការ filter និង identify ទៅលើ device access ពីតាមរយៈ mobile device ឬក៏តាមរយៈ PC ឬក៏តាមរយៈ tablet អញ្ចឹងបន្ទាប់ពី identify ទៅលើ device អញ្ចឹង user ប្រកាសជាធ្វើការ access តើប្រភេទ service អ្វីដែល user access អញ្ចឹង zero trust វានឹង identify បើសិនជា user access ពី uncompliant device ឬក៏ពី compromise device អញ្ចឹង zero trust វានឹងធ្វើការ limit អញ្ចឹង limit ទៅលើដូចជាការ access អីចឹងទៅគាត់ចង់ access ទៅកាន់ Office 5ប៉ុន្តែបើសិនជាគាត់ access ពី device compliant ពី secure network ពី secure location អញ្ចឹងរាល់ service ដែលគាត់ access គឺគាត់ fully access ទៅលើ service ទាំងអស់ហ្នឹងប៉ុន្តែបើសិនជាគាត់ access មកពី compromise device ពី unsecure location ពី internet ដែលមាន traffic អត់ល្អអីចឹងអញ្ចឹងវានឹងធ្វើការ limit ឬក៏ restrict ទៅលើ user ហ្នឹងទៅលើការ access ទៅកាន់ data ទាំងអស់ហ្នឹងទៅកាន់ data ខាងក្រោមអូខេអញ្ចឹងបើយើងនិយាយទៅលើ zero trust technology Microsoft ក៏បាន design solution ទាំងអស់ហ្នឹងដើម្បី match ទៅជាមួយនឹង zero trust technology ហ្នឹងអញ្ចឹងសម្រាប់ identity layer នេះគឺនៅក្នុង Office 5គឺយើងមាន Azure AD Defender for Identity និង Azure AD Identity Protection ដើម្បី identify ទៅលើ credential ដែល login ទៅអញ្ចឹង identify ទៅលើ location identify ទៅលើ IP identify ទៅលើ internet location ដែលគាត់ login មកតើជា location ដែល risk ឬក៏ពី location ដែល analog location សម្រាប់ layer ទី2ទៅលើ device នេះគឺសម្រាប់ Microsoft គឺយើងមាន Intune device យើងមាន Defender for Endpoint យើងមាន Autopilot និង Azure AD Join សម្រាប់ service គឺយើងមាន Cloud App Security យើងមាន Microsoft Defender for Office 5យើងមាន Office Security Center សម្រាប់ចុងក្រោយនេះគឺសម្រាប់ corporate data គឺយើងមាន Microsoft Azure Information Protection ដើម្បីធ្វើការការពារ data បើយើងនិយាយទៅវាអាចថាជា step
layer ចុងក្រោយគឺយើងការពារទៅលើ data loss prevention ពីព្រោះធម្មតានៅពេលដែល hacker compromise ទៅលើ device ទៅលើ username password របស់ user របស់យើងបានអ្វីដែល hacker ចង់បានគឺទៅលើ data អញ្ចឹងគាត់ប្រកាសជាព្យាយាម send data ចេញឬក៏ព្យាយាម encrypt data ហ្នឹងដើម្បីធ្វើការចម្រិតទីប្រាក់អញ្ចឹងទៅចឹងនៅក្នុង Zero Trust របស់ Microsoft នេះគឺយើង analyze by Microsoft Security Intelligence Graph Microsoft Security Intelligence Graph នេះគឺ include ជាមួយនឹង Microsoft Threat Intelligence ដោយសារតែ Microsoft គឺជា the big company ដែល provide ទៅលើ Office Web 5 provide ទៅលើ solution របស់ Microsoft មានដូចជា Windows មានដូចជាអីហ្នឹងអញ្ចឹងរាល់ data ដែលឆ្លងកាត់ Microsoft ទាំងអស់ត្រូវបាន analyze ដូចជា email ចេះ email around 470 billion per day អញ្ចឹងវាពិតជាច្រើនមែនតើដូចជា URL ដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងវាសិតតែ record នៅក្នុង database របស់ Microsoft Threat Intelligence អញ្ចឹងរាល់ពេលដែល URL រាល់ពេលដែល email រាល់ពេលដែល user device ឆ្លងកាត់ Microsoft Threat Intelligence វានឹង identify វានឹង verify ថាជា device compromise ជា user ត្រូវបាន compromise ជា suspicious URL ឬក៏ជា email include ជាមួយនឹង attachment ផ្សេងៗដែល identify by Microsoft Threat Intelligenceអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់ចំណុចនេះផងដែរសម្រាប់ Microsoft Defender 365ដែលយើងនឹងនិយាយនេះគឺយើងនិយាយ focus ទៅលើ Microsoft Threat Protection ដែលយើងធ្វើការការពារទៅលើ identity ទៅលើ endpoint user data cloud app និង infra អញ្ចឹងទាំងអស់នេះបើសិនជាយើងនិយាយទៅសម្រាប់ firewall សម្រាប់ endpoint ដែលអ្នកនរគ្នាមានបច្ចុប្បន្ននេះគឺវាអត់ enough ទេអត់គ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងការការពារទៅលើ identity ទៅលើ endpoint ទៅលើ data ហើយនិង cloud application ទេអញ្ចឹងចំណុចទាំងអស់នេះដែលយើងត្រូវគិតមុនគេអញ្ចឹងសម្រាប់ចំណុចទាំង4ធំនេះផងដែរខ្ញុំគិតថាសម្រាប់ស្ថាប័នអ្នកទាំងអស់គ្នាបច្ចុប្បន្ននេះចឹងសម្រាប់ស្ថាប័នអ្នកទាំងអស់គ្នាបច្ចុប្បន្ននេះប្រហែលជាមាន Office Web 5 ប្រើហើយក៏មានតែ layer ទៅលើ layer service នេះដែរអញ្ចឹងសម្រាប់ productivity and collaboration អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រកាសជាមានប៉ុន្តែយើងសាកគិតទៅមើលតើយើងមាន identity management យើងមាន device and application management អត់មុនពេលដែល user access មកកាន់ service ទាំងអស់ហ្នឹងនៅក្នុង first layer នេះដែលយើងនិយាយពី identity management នេះហើយដែលខ្ញុំបានបន្សិនមិញហ្នឹងទៅលើ solution Microsoft ដែលសម្រាប់ protect ទៅលើ identity management មុនពេលដែល user log in អញ្ចឹង identify ទៅលើការ access របស់គាត់មកហើយតើ user របស់គាត់ហ្នឹងជា user risk ឬក៏ user ដែលត្រូវបាន verify ត្រឹមត្រូវអត់ដោយសារតែនៅក្នុង Zero Trust Technology គឺមានន័យថាវាអត់ trust ទៅលើអ្វីមួយទេរាល់ពេលដែល access មកកាន់ system access មកកាន់ service ហ្នឹងមកកាន់ service វានឹងធ្វើការ verify ទៀងទាត់គ្រប់ពេលវេលាដើម្បីជៀសវាងទៅលើការ access មកពីគេហៅថា impersonate user ពី user ខ្លះគាត់លួច username password របស់ user បុគ្គលិករបស់ជាងស្ថាប័នយើងបានអញ្ចឹងគាត់អាចយកទៅ log in ពី location ផ្សេងឬក៏ log in ពី device ផ្សេងឬក៏ពេលខ្លះគាត់ប្រើ log in ពីប្រភេទ tool browser ពីអីមកអញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងត្រូវការ identity management នៅក្នុង step ដំបូងហ្នឹងអញ្ចឹងបន្ទាប់មកយើងធ្វើការ management ទៅលើធ្វើការ management ទៅលើ device អញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ log in មកតើយើង allow ប្រភេទ device ខ្លះដែលឲ្យ log in ដោយ access មកកាន់ corporate data របស់យើងអញ្ចឹងអានេះគឺយើងត្រូវការ device management device និង application management ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាយើងប្រកាសជាមានភាពស្មុគស្មាញដែលនៅពេលដែលយើង allow ឲ្យ user ទាំងអស់គាត់ access ពី personal device របស់គាត់មកអញ្ចឹងចង់មិនចង់ក៏រៀងរិះទីដែរដោយសារលេខឡំជាមួយនឹង personal ផងជាមួយនឹង company data ផងអញ្ចឹងចុងក្រោយគេនេះគឺ information protection គឺយើងត្រូវតែការពារដែរបន្ទាប់ពីពេលខ្លះនៅក្នុងស្ថាប័នយើងសឹងតែយើងមិនន័យរាល់ថ្ងៃយើងសឹងតែមិនដឹងថានៅក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងមាន device ណាខ្លះឬក៏មាន user ណាខ្លះ compromise ឬក៏នៅក្នុង network របស់យើងមាន malware ឬក៏មានជា persistent service ផ្សេង process នៅក្នុង network របស់យើងទេអញ្ចឹងវាត្រូវតែមានគេហៅថាការ monitor ទៅលើ information protection មុនពេលដែល data នឹងលេចធ្លាយឬក៏មុនពេលដែល hacker នឹងលួច data របស់យើងបានអូខេអញ្ចឹងខាងក្រោមនេះគឺ
ទៅលើ solution របស់ Microsoft ដែល match ជាមួយនឹង layer ទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំបានមិនសិនពីមុននឹងដែរហើយអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុង slide មួយនេះដែរនេះគឺយើងនិយាយអំពី attack kill chain ទៀតនេះបើយើងនិយាយពី step ឬក៏ចំណុចនីមួយៗដែល hacker ព្យាយាម attack ទៅកាន់ស្ថាប័នរបស់យើងបច្ចុប្បន្ននេះគឺ hacker មិនមែន attack ទៅ direct ទៅកាន់ network របស់យើងនេះ attack ទៅលើ server ឬក៏ទៅលើ device នៅក្នុង corporate network ទេអញ្ចឹងអ្វីដែល hacker អាចព្យាយាមលួចឬក៏ព្យាយាមក្លែងបន្លំធ្វើឲ្យ user នឹងគាត់ព្យាយាមចុចបើកទៅលើ attachment ឬក៏បើកទៅលើ URL បើកទៅលើនេះដើម្បីព្យាយាម compromise ទៅលើ device នេះអញ្ចឹង hacker អាចធ្វើការ exploit and installation ទៅលើ backdoor ឬក៏ service malware ផ្សេងៗឬក៏ persistent service ផ្សេងៗដើម្បី back ទៅកាន់ CNC server វិញដើម្បីធ្វើការ control ហើយដើម្បីធ្វើការ literal movement នៅក្នុង network របស់យើងដើម្បីព្យាយាមទៅ compromise device ផ្សេងៗជាពិសេសគឺទៅ compromise domain controller ទៅលើ AD server អញ្ចឹងបើសិនជា AD server នៅក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងត្រូវបាន compromise យើង service ឬក៏ server ផ្សេងៗដែល connect ទៅកាន់ AD អញ្ចឹងវាងាយស្រួលនៅក្នុងការcompromise ទៅលើ network infrastructure របស់យើងទាំងមូលអញ្ចឹងបន្ទាប់មក hacker ប្រកាសជាធ្វើការគិតទៅលើតើគួរលួច data ចេញទៅឬក៏គួរព្យាយាមគួរ drop ទៅលើ encryption ឬក៏ជា ransomware ដើម្បី encrypt ទៅលើ data ដើម្បីធ្វើការចាប់ជំរិតយើងបង់ជាប្រាក់ឬក៏លួច data ហ្នឹងយកទៅលក់នៅក្នុងទីផ្សារទៀតសម្រាប់ external threat គឺយើងអាចការពារបានអញ្ចឹងនៅខាងលើនេះនៅក្នុង step ការពារទៅលើ phishing អញ្ចឹងយើងមាន Microsoft Defender for Free 5ហ្នឹងអញ្ចឹងយើង Microsoft Defender for Free 5នេះ include ជាមួយនឹង threat intelligence include ជាមួយនឹង sandbox ធ្វើការ analyze ទៅលើ link ទៅលើ attachment មុនពេលដែល user ចុចឬក៏ user click នេះអញ្ចឹងវាជួយ filter ទៅលើURL ទៅលើ attachment អញ្ចឹងបើសិនជា attachment វាជា attachment ដែល embed ជាមួយ malware អញ្ចឹងវាធ្វើការ quarantine ឬក៏វាធ្វើការ remove attachment នឹងឬក៏វាធ្វើការ rewrite attachment ឬក៏ link នឹងកុំឲ្យ user ចុចទៅមានបញ្ហាអញ្ចឹងនៅក្នុង step defender for endpoint នេះអញ្ចឹងវាការពារ prevent ទៅលើការ exploit and installation ឬក៏ drop ជា service backdoor ផ្សេងៗនៅក្នុង PC របស់ user របស់យើងអញ្ចឹងនៅក្នុង step literal movement នេះអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវការពារទី1គឺ credential ទៅលើ user AD ទី2គឺ credential user នៅលើ Office 365 សម្រាប់ស្ថាប័នខ្លះគាត់ hybrid ទៅសម្រាប់ស្ថាប័នខ្លះគាត់ផ្ដាច់ទៅអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវតែការពារទៅលើ user នៅក្នុង Office 365 ហើយនិង user នៅលើ AD អញ្ចឹង Defender for Identity នេះគឺវានឹងធ្វើការ protect ទៅលើ user AD នៅលើ on-prem ហើយ detect នឹង learn ទៅលើ user activity អញ្ចឹងបើសិនជាមានការ compromise ឬក៏មានការព្យាយាម literal movement ពី device ដែលត្រូវបាន compromise នឹងដូចជាតាមរយៈដាំ password hash ចេញពី user នឹងដើម្បី compromise ទៅលើ domain controller អញ្ចឹងវានឹងធ្វើការ detect និង identify និង alert ទៅកាន់ security .microsoft.com អញ្ចឹងសម្រាប់ IT administrator គាត់អាចធ្វើការជា centralized view នៅលើ single dashboard អញ្ចឹងងាយស្រួលនៅក្នុងការ manage ចុងក្រោយនេះគឺ Azure Sentinel ទេអានេះអញ្ចឹងសម្រាប់ស្ថាប័នខ្លះក៏គាត់មានដែរទៅលើ SIM solution អញ្ចឹងគាត់អាចប្រើ solution ផ្សេងហើយសម្រាប់ Microsoft ក៏យើង cover ទៅលើ SIM solution ដែលដើម្បី prevent ទៅលើ insider risk អញ្ចឹង insider risk គឺយើងត្រូវការ analyze ទៅលើ log ទៅលើ activity ដែលយើង collect ពី system ទាំងអស់ហ្នឹងមកដែលយើង collect ពី firewall ដែលយើង collect ពី server ពី network របស់យើងនឹងដើម្បីការពារទៅលើការ spread ឬក៏ suspicious activity ផ្សេងៗនេះអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុចនេះផងដែរនេះវាជា scenario មួយអញ្ចឹងនៅពេលដែល endpoint នឹងត្រូវបាន compromise អញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកប្រើ solution របស់ Microsoft Barracks5 Defender ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅលើ device គឺមាន Microsoft Defender for endpoint អញ្ចឹងនៅពេលដែល user click
បើកទៅលើ attachment ឬក៏ user insert USB ដែលមាន malicious ដែលមាន malware ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបើក attachment ឬក៏យើង open USB ហ្នឹងអញ្ចឹងវានឹងធ្វើការ execute payload នៅក្នុង device ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែល execute payload Microsoft Defender for endpoint វានឹងធ្វើការ detect នឹងធ្វើការ update ទៅកាន់ central dashboard មួយអញ្ចឹង central dashboard ហ្នឹងវានឹងធ្វើការ share ទៅលើ detection មួយហ្នឹងវានឹង apply ទៅកាន់ whole device ទាំងអស់ទៅកាន់ raw device ទាំងអស់ដែលមាននៅក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងដើម្បី prevent ទៅលើការ execute payload មួយហ្នឹងឬក៏ការ drop service មួយហ្នឹងបន្ទាប់ពីយើងបើក attachment ឬក៏យើង insert USB ហ្នឹងដែលមាន virus ឬក៏មាន malware ផ្សេងៗនៅក្នុងហ្នឹងនៅពេលដែលយើងនៅពេលដែលបន្ទាប់ពីការ analyze ហើយអញ្ចឹងវានឹងធ្វើការ share across អញ្ចឹងវានឹងធ្វើការ share across endpoint ហ្នឹងទៅកាន់ Microsoft Defender for Office 5ដែរអញ្ចឹងថា attachment មួយនេះដែលមកពី email user មួយនេះមាន include ជាមួយនឹង malware ឬក៏ backdoor ហ្នឹងអញ្ចឹងវានឹងធ្វើការ prevent ធ្វើការ block attachment ហ្នឹងនៅពេលដែល email ឬក៏ attachment ហ្នឹងមកក្រោយទៅកាន់ user ផ្សេងទៅកាន់ user mailbox ណាមួយអញ្ចឹងវានឹងធ្វើការ automatic block ហើយនឹង clean ទៅលើ attachment ហ្នឹងអញ្ចឹងសម្រាប់ Microsoft Defender for Endpoint នេះវា work together ជាមួយនឹង Microsoft Defender for Office 5អញ្ចឹងនៅពេលដែល device ហ្នឹង detection ទៅលើ street អញ្ចឹងវានឹង automate ទៅលើ policy ដែល relate ជាមួយនឹង zero trust ហ្នឹងអញ្ចឹងវានឹងធ្វើការ inform ទៅកាន់ SaaS application ទៅកាន់ Office 5ទៅកាន់ on-premise application របស់យើងដែល integrate ជាមួយនឹង Microsoft Defender 5ហ្នឹងអញ្ចឹងវានឹងធ្វើការ restrict ទៅលើ user access ទៅកាន់ SaaS application ទៅកាន់ corporate app នៅក្នុង on-premise របស់យើងហ្នឹងអញ្ចឹងអានេះគឺវាធ្វើការ automate អញ្ចឹងយើងអត់ចាំបាច់ធ្វើការ manual អត់ចាំបាច់ធ្វើការ apply policy អីផ្សេងនៅក្នុងការ restrict user ហ្នឹងទេអញ្ចឹង system វានឹង automate restrict ឬក៏ block user access ទៅកាន់ critical resource ឬក៏ទៅកាន់ corporate data របស់យើងទាំង cloud ទាំង on premise អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីធ្វើការ detect ហើយនឹង clean ទៅលើ PC ហើយអញ្ចឹង system វានឹង automatic មានន័យថា restore ទៅលើ user access អញ្ចឹងនៅពេលដែល user access ទៅកាន់ system នឹង automatic គឺ user fully access អញ្ចឹងគាត់ access ទៅកាន់ system នឹងអាចប្រើប្រាស់បានធម្មតាអញ្ចឹងអានេះវាជាភាពងាយស្រួលមួយក្នុងការ manage អញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាសាកគិតបើសិនជាយើងប្រើ system ច្រើនយើងប្រើ management ច្រើនយើងត្រូវការ integration ត្រូវការអីហើយសម្រាប់ system ខ្លះក៏យើងអាច integration ជាមួយគ្នា fully control ដែរអញ្ចឹងសម្រាប់ Microsoft Defender គឺវា work across your endpoint ទៅដល់ cloud application អូខេអញ្ចឹងសម្រាប់ចំណុចនេះបើយើងគិតបន្តិចទៅបើយើងចង់ build ទៅលើ modern security operation center អញ្ចឹងយើងប្រកាសជាត្រូវការច្រើន solution combine ចូលគ្នាដើម្បី work together ដើម្បីធ្វើឲ្យមានជា management central room មួយដើម្បីយើងធ្វើការ manage អញ្ចឹងវាប្រកបជាពិបាកដោយសារតែអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញហើយយើងនៅក្នុង enterprise asset នេះយើងមានប្រកបជាមានច្រើនយើងមាន network យើងមាន infra app IoT device ហ្នឹងហើយមាន information protection ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវការ collect raw data ទាំងអស់ហ្នឹងដើម្បី deep insight នេះដើម្បីធ្វើការ deep analyze ទៅលើ data ហ្នឹងមុនពេលដែល forward ទៅកាន់ SIM solution អញ្ចឹងសួរតើយើងមាន solution ណាដែលវាអាច work together ដើម្បីធ្វើការ detect និង analyze មុនពេលដែល send ទៅកាន់ SIM solution សម្រាប់ចំណុចនេះផងដែរគឺយើងមើលទៅសម្រាប់ XDR នេះដែលជាពាក្យថ្មីមួយដែរសម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាដែរអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាអ្នកខ្លះប្រហែលជាគាត់ស្គាល់ហើយអ្នកខ្លះក៏គាត់អត់ទាន់ស្គាល់ដែរអញ្ចឹង XDR នេះមានន័យថាយើងធ្វើការ extend detection and response across hybrid environment តាំងពី on premise រហូតដល់ cloud អញ្ចឹងសួរថាតើយើងអាចធ្វើការ integration solution របស់យើងមាន solution ណាខ្លះដែលយើងអាច manage across ពី on premise server ពី on premise network របស់យើងទៅកាន់ cloud server ដូចជា Office 5ដូចជាអីអញ្ចឹងបើយើង back ទៅកាន់ Microsoft វិញគឺអូខេអញ្ចឹងបើយើង back ទៅកាន់ Microsoft វិញអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាមានយើងសម្រាប់ enterprise asset របស់យើងមាន information យើងមាន data យើងមាន infra យើងមាន app ហ្នឹងអញ្ចឹងយើង connect ទៅកាន់
ពី raw data របស់យើងនឹងទៅកាន់ classic SIM solution ប៉ុន្តែសម្រាប់ Microsoft គឺយើងមានគ្រប់ solution ទាំងអស់ដើម្បី cover ទៅលើ part នីមួយៗហ្នឹងអញ្ចឹងសម្រាប់ cloud app security នេះយើង cover ទៅលើ information protection ទៅលើគណិតកម្ម cloud application ផ្សេងៗដើម្បីធ្វើការ verify ដើម្បីធ្វើការ limit access ទៅលើ user ទៅកាន់ data នីមួយៗហើយនឹង monitor ទៅលើ collaboration របស់ user អញ្ចឹងសម្រាប់ Defender Feedback 5នេះគឺយើង protect ទៅលើ email ទៅលើការ filtering ទៅលើ anti spam anti phishing ដែលយើងជួបបច្ចុប្បន្ននេះអញ្ចឹងសម្រាប់ Defender for endpoint នេះគឺយើង cover ទៅលើ endpoint អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការ replace ជាមួយនឹង solution ផ្សេងៗនៅពេលដែលយើងប្រើ Feedback 5ហើយយើងប្រើ anti virus របស់ Microsoft ទៀតអញ្ចឹងគឺយើង all in one solution របស់ Microsoft អញ្ចឹងយើងកាន់តែងាយស្រួលនៅក្នុងការ manage អញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងហើយដែលយើងហៅថា Microsoft 365 Defender ហ្នឹងអញ្ចឹងវាធ្វើការ work together across your enterprise network ហ្នឹងអញ្ចឹងចាប់ពី on prem រហូតដល់ cloud ហ្នឹងគឺយើង apply ជាមួយនឹង Microsoft 365 Defender ហ្នឹងជាមួយនឹង Azure Defender នេះគឺយើងអាចធ្វើការ manage ទៅលើ XDR solution អញ្ចឹង extend detection and response ដើម្បីធ្វើការ deep insight analyze ទៅលើ raw data ដែល collect ពី raw enterprise asset របស់យើងនៅក្នុង on premise របស់យើងនេះរហូតដល់ cloud នេះអញ្ចឹងយើងនឹងធ្វើការ analyze ទៅលើ data ទាំងអស់នឹងបន្ទាប់មកគឺយើងនឹងធ្វើការ analyze ចុងក្រោយជាមួយនឹង SIM solution អញ្ចឹងដែលសម្រាប់ស្ថាប័នអ្នកទាំងអស់នេះដែលស្ថាប័នខ្លះគាត់មានជាប្រភេទ classic SIM solution នេះដែលគាត់អាចប្រើជា Q radar ឬក៏ជា Splunk អញ្ចឹងទៅដែលសម្រាប់នៅខ្មែរយើងរាល់ថ្ងៃនេះគឺដែលកំពុងពេញនិយមជាងគេនេះទៅលើ Q radar solution អញ្ចឹងយើង back មកកាន់ Microsoft វិញគឺ Azure Sentinel នេះជា cloud based ទេអញ្ចឹងវា include ជាមួយនឹង machine learning AI UEBA និងSOAR ដូចគ្នាអញ្ចឹងសម្រាប់ SIM solution ដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាកំពុងប្រើបច្ចុប្បន្ននេះគឺវាអត់ include ទេ solution ខ្លះក៏ include ជាមួយ UEBA ទៅ solution ខ្លះក៏ include ជាមួយនឹង SOAR ទៅប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវការ separate ទិញប៉ុន្តែបើសិនជាយើង back ទៅកាន់ Microsoft Azure Sentinel នេះគឺវានឹង include ទាំងអស់នឹងអញ្ចឹងយើងអត់ចាំបាច់ត្រូវការ add on ទិញហើយគឺយើងអត់ចាំបាច់ត្រូវការ invest ទៅលើ hardware ដើម្បី build strong SIM solution ដែរមានសំណួរសួរក៏ឲ្យ explain ណាអូខេអញ្ចឹងសូមបន្តិចបងជាមួយខ្ញុំបញ្ចប់ slide ហ្នឹងចាំខ្ញុំឆ្លើយសំណួរខាងបងអញ្ចឹងសម្រាប់ SOC team អញ្ចឹងយើងត្រូវការ analyze deep dive analyze ហើយនឹង investigation តាមរយៈការ hunting query ទៅលើ across application device នៅក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងទាំងគ្នានឹងអូខេខ្ញុំសូមស៊ូមតិចជួបសុំទោសតិចសូមអធិស្ឋានអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់ស្ថាប័នខ្លះគាត់មាន strong team ហ្នឹងគឺមានន័យថាលក្ខណៈខាង SOC team របស់គាត់គឺមាន team expert ទៅលើការ investigation ហើយនឹង analyze ដើម្បីធ្វើការ make sure ថាយើង automatic គឺយើង clean ទៅលើ malware យើង clean ទៅលើ incident នឹង 100% ហើយនៅអញ្ចឹងអ្វីទាំងអស់ហ្នឹងគឺសម្រាប់ស្ថាប័នខ្លះនៅពេលដែលយើងមិនទុកចិត្តរហូតដល់ស្ថាប័នខ្លះក៏ធ្វើ pen test ទៅទៀតដើម្បីធ្វើ pen test assessment ហ្នឹងដើម្បីបញ្ជាក់ថាឬក៏ដើម្បី make sure ថាតើស្ថាប័នរបស់យើងពិតជា 100% មិនមានបន្ទាប់ពី incident នឹងដែលបានកើតឡើងហើយយើង clean 100% អត់ប៉ុន្តែมันមាន malware ឬក៏มันមាន persistent service ផ្សេងដែលនៅក្នុង device នៅក្នុង server ឬក៏នៅក្នុង
network របស់យើងទៀតអត់ ហើយសម្រាប់ស្ថាប័នខ្លះទៅគាត់ក៏មិន MDR នេះគាត់ជួលពីក្រុមហ៊ុនផ្សេងៗដើម្បីធ្វើការ manage detection and response ទៅលើ MDR ហ្នឹងអញ្ចឹងសម្រាប់ MDR នេះក៏មានច្រើន solution ដែរ corporate ជាមួយនឹង Microsoft អញ្ចឹងយើងមានន័យថាសម្រាប់ស្ថាប័នយើងអត់ចាំបាច់ត្រូវការ strong ខាង cyber security ត្រូវការមនុស្សដែលគាត់មានជំនាញ expert ទៅលើខាង cyber security ដើម្បី manage ទៅលើ Microsoft solution នេះអញ្ចឹងយើងត្រូវការជួល third party អញ្ចឹងនៅក្នុង manage and detection response នេះគឺយើងមានច្រើន vendor ដែរហើយសម្រាប់បច្ចុប្បន្ននេះពី Softline ក៏យើងមាន provide ទៅលើ manage detection and response នេះដែរគឺ MDR service នេះអញ្ចឹងយើងធ្វើការ connect ហើយនឹងធ្វើការ handle ទៅលើ រាល់ incident ដែលបានកើតឡើងនៅក្នុងស្ថាប័នរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាតាមរយៈ Microsoft Defender 365 ហ្នឹងសម្រាប់បច្ចុប្បន្ននេះឥឡូវនេះគឺ Microsoft គឺយើងបើយើងនិយាយពី Microsoft Defender for Endpoint និង Security Part ផ្សេងៗទៀតគឺនៅក្នុង Gartner គឺយើងឡើងជា Top Leader ហើយអញ្ចឹងអានេះគឺជាចំណុចមួយដែលល្អដែរនៅក្នុងproduct របស់ Microsoft ដែលសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាខ្លះពីមុនគាត់គិតថាបើយើងនិយាយពី security company ឬក៏ cyber security develop ទៅលើ security ហ្នឹងគឺយើងប្រហែលជាគិតថា Microsoft មិនមែនជាក្រុមហ៊ុន develop ទៅលើ cyber security ទេតែសម្រាប់បច្ចុប្បន្ននេះដោយសារតែ Microsoft invest លុយច្រើនក្នុងមួយឆ្នាំលើសពី1 billion ទៀតអញ្ចឹងដើម្បី develop ទៅលើ team cyber security develop ហើយនឹង research ទៅលើ malware និង detection អីថ្មីៗអញ្ចឹងហេតុអ្វីដូច្នេះហើយបានជា Microsoft ឡើងនៅក្នុង leader នៅក្នុង Gartner អូខេដោយសារតែឥឡូវខ្ញុំអស់ហើយខ្ញុំសូមឆ្លើយសំណួរសិនមុនពេលដែលខ្ញុំចូលទៅ demo នៅលើ portal អញ្ចឹងសំណួរខាង EON គឺខ្ញុំសូមឆ្លើយសំណួរមួយទៅខាង EON ដែលគាត់សួរថា EDR HDR and MDR តើវាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងអានេះឲ្យដែលជាសំណួរមួយដែលកំពុងពេញនិយមដែរហើយវាក៏ជាពាក្យមួយថ្មីដែរសម្រាប់ IT យើងនេះអញ្ចឹងបើយើងនិយាយពី EDR មានន័យថាគឺ endpoint detection and response មានន័យថាយើង focus ទៅលើ endpoint detection and response ទៅលើ endpoint របស់យើងអញ្ចឹងយើងអាចមាន capability ដូចជា sandbox ដូចជា advanced protection capability ដើម្បីធ្វើការ analyze ទៅលើរាល់ប្រភេទ unknown malware ប្រភេទ unknown attack ដោយសារតែបើសិនជាយើងនិយាយពី endpoint យើងនិយាយពី firewall របស់យើងដែលប្រើរាល់ថ្ងៃគឺវាអាចធ្វើការ prevent ឬក៏ការពារទៅលើពពួក unknown attack ឬក៏ unknown malware ដែលអត់មាននៅក្នុង database របស់ Microsoft ឬក៏ solution ផ្សេងៗទេអញ្ចឹងវាត្រូវការធ្វើការ learn ខ្លួនឯងត្រូវការមានដូចជា sandbox មានដូចជា machine learning អញ្ចឹងទៅដើម្បីធ្វើការ analyze រាល់ពេលដែលមានការ detection ពពួក unknown malware ឬក៏ unknown exploit នេះហើយសម្រាប់ HDR គឺ HDR បើយើងនិយាយទៅវាដោយសារតែ extend detection and response មានន័យថាយើងបើ EDR មានន័យថាអ្នកទាំងអស់គ្នាដើម្បីធ្វើការ prevent ការពារនៅលើ on premise របស់យើងទៅលើ endpoint ទៅលើអីហ្នឹងដើម្បីឲ្យមាន capability analyze ទៅលើ advanced protection ឬក៏ advanced persistence វិញនេះអញ្ចឹងបន្ត HDR គឺយើងដើម្បីធ្វើការពង្រីកការការពារពី on premise របស់យើងរហូតដល់ cloud អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាដូចអ្នកទាំងអស់គ្នាមានជា cloud application ហោះនៅលើ Amazon ហោះនៅលើ Microsoft Azure ហោះនៅលើ Google អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងបើសិនជា EDR គឺអាចការពារបានទៅនៅលើ on premise application server device របស់អ្នកទាំងអស់គ្នានៅលើ on prem ប៉ុន្តែអាចធ្វើការការពាររាល់ application រាល់ device ឬក៏ server នៅលើ cloud ទេអញ្ចឹងបានជាគេបង្កើត HDR solution មកដើម្បីធ្វើការការពារអញ្ចឹងសម្រាប់ Microsoft HDR solution ហ្នឹងគឺយើងមាន Azure Defender វិញនឹងដើម្បីធ្វើការការពារ across cloud environment នៅលើ Azure នៅលើ AWS នៅលើ Google ក៏យើងអាចធ្វើការ protect detection ទៅលើ cloud ហ្នឹងមួយទៀតសម្រាប់ HDR អញ្ចឹងសម្រាប់ MDR អញ្ចឹងសម្រាប់ MDR គឺយើងនិយាយពី manage detection and response នេះគឺយើង
ជាការ provide ជា service ទេ MDR ហ្នឹងមានន័យថាដូចជា Softline អញ្ចឹងគឺយើង work ជាមួយនឹង partner របស់យើងដូចជា Blue Ocean ដូចជា Kapasky ដូចអញ្ចឹងដើម្បី provide ទៅលើ service ដែលសម្រាប់ស្ថាប័នអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់ចាំបាច់ត្រូវការមាន expert team ទៅលើ security អត់ចាំបាច់មាន people ដែលគាត់ strong ទៅលើ cyber security ទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នា apply ទៅលើ MDR service ឬក៏យើងចុះ contract ជាមួយនឹង Softline គឺយើងមាន team ដើម្បី handle ទៅលើការ response ជាមួយនឹងការ attack ផ្សេងៗឬក៏មានបញ្ហាអីផ្សេងៗនៅលើ Office Base 5 ឬក៏នៅលើ endpoint device នៅក្នុង on premise ហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងមានបងប្អូនណាគាត់មានសំណួរទៀតទេអត់មានសំណួរអញ្ចឹងខ្ញុំ go ទៅ quick demo នៅលើ portal នេះđi ná bộ còn miền Bắc đó បាទបងបាទនឹងឯងបងសម្បូរនិយាយបើយើងនិយាយទៅលើ XDR ហ្នឹងគឺវា cover លើ EDR អញ្ចឹង EDR គឺជា part មួយរបស់ XDRអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមទៅអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញ screen ខ្ញុំ share ទេបើឃើញជួយលើកដៃផងអូខេសូមបាត់តិចសូមអធិស្ឋានសូមចាំតិចមកដោយសារតែមានបញ្ហាបច្ចេកទេសតិចOkay, so while waiting for Dina to load up the demo, so I think our marketing team has dropped a survey into the chat box. So I would like to request our participant please have to access and fill in this survey form in order to receive the slide presentation as well as maybe the record of the video. Okay, thank you. Or you can scan from this QR code. Okay. អូខេនឹងអរគុណបងស្រាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបន្ត quick demo បន្តិចមិនដោយសារតែវាមានបញ្ហា login តិចអញ្ចឹងសម្រាប់ Microsoft Windows 15 Defender នេះគឺយើងនិយាយអំពីការការពារហើយនឹង automation across system អញ្ចឹងតាំងពី endpoint រហូតដល់នៅលើ email cloud ហើយនឹង application ផ្សេងៗដែលយើងហោះនៅលើ cloud អញ្ចឹងសម្រាប់ពីមុនអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាយើងត្រូវការ portal ច្រើនដើម្បី manage នៅលើ Microsoft អញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺមានភាពងាយស្រួលដោយសារតែយើងអត់ចាំបាច់ទៅកាន់ portal 2 3ទៀតដើម្បីធ្វើការ manage incident response manage ទៅលើ incident ដែលបានកើតឡើងហើយនឹង response ទៅលើ incident ដែលបានកើតឡើងនៅក្នុងស្ថាប័នរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែចូលទៅកាន់ security.microsoft.com នេះមកនេះគឺនៅពេលដែលយើងចូលមកគឺយើងមាន home dashboard មួយចូលពី detection ទៅលើ organization របស់យើងមានជា user risk មានជា device risk មានជា Microsoft Secure Score មានជាអីចឹងទៅអានេះយើងងាយស្រួលនៅក្នុងការ monitor ទៅលើ incident ដែលបានកើតឡើងអ
ចឹងនៅពេលដែលយើង back មកខាងក្រោមនេះអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រកាសជាឃើញទី1គឺ endpoint ទី2គឺ email and collaboration ហើយសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលពីមុនក៏ធ្លាប់ចូលដែរអញ្ចឹងយើងអាចចាំបាច់ចូលទៅកាន់ security center.microsoft.com ទៅលើ Microsoft Defender for Endpoint ទេយើងចូលមកកាន់ security.microsoft ហ្នឹងមកគឺយើងអាចធ្វើការ manage បានដូចគ្នាហើយសម្រាប់email សម្រាប់ email យើងមិនដេកទៅលើ policy យើងមិនដេកទៅលើ advanced policy ផ្សេងទៅលើ email and collaboration នេះពីមុនអ្នកគ្នាចូលទៅកាន់ protection.avi.com អញ្ចឹងយើងអត់ចាំបាច់ចូលទៅក៏បានដែរឥឡូវនេះយើងអាចធ្វើការ manage directly ពី security.microsoft.com នេះទៅអញ្ចឹងបន្ទាប់មកនៅខាងក្រោមនេះគឺយើងមើលទៅយើងមានឃើញពាក្យថា incident មួយនិង alert អញ្ចឹងយើងអាចចូលទៅក្នុង incident និង alert នេះអញ្ចឹងយើងនឹងឃើញទៅលើរាល់ incident ដែល impact នៅលើដែលបាន impact នៅក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងអញ្ចឹងមាន incident ណាដែលបានកើតឡើងហើយយើងមើលទៅលើ incident ហើយនឹង alert អញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាអាច expand ទៅយើងនឹងឃើញ many alert នៅក្នុង incident ដែលតើតើជាមួយនឹង incident ដែលបាន detection by អញ្ចឹង detection គឺយើង back មកមើល detection វិញគឺវា detection by Microsoft Defender for Endpoint by Office 365 by Cloud App Security អញ្ចឹងគឺច្រើនប្រភពដែល detection ដែល detection ទៅលើ incident មួយហ្នឹងអញ្ចឹងធម្មតានៅពេលដែលយើងឧទាហរណ៍ថាយើង click ទៅលើ malware ឬក៏ click ទៅលើ attachment មួយដែលមាន malware ហ្នឹងអញ្ចឹងវាមិនមែន click ទៅមាន process service តែមួយហ្នឹងទេអញ្ចឹងវាធ្វើការ split ធ្វើការ create automatic create child service ផ្សេងអញ្ចឹងវាប្រកបជាមាន alert ផ្សេងដែល detect by Microsoft ជាពិសេសគឺ Microsoft Defender for Endpoint ដែលវាអាចធ្វើការ detect faster លឿនមែនទែននៅលើ Windows នេះនៅលើ Windows អ្នកទាំងអស់គ្នាដោយសារតែយើង Microsoft ជាអ្នក build Windows អញ្ចឹងរាល់ service រាល់ process អីផ្សេងឬក៏detection អីផ្សេងវាប្រកបជាអាចធ្វើការ detect លឿនដែរដោយសារតែអានេះវាហៅថាsolution របស់គេអ្នក build Windows អញ្ចឹងគេប្រកបជាអាចធ្វើ endpoint មួយដែលអាចមាន capability detect បានលឿនហើយនឹង smooth ជាង endpoint ផ្សេងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើង click ចូលទៅលើ the main incident នេះអញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាចុចទៅលើ incident នេះវានឹង show ទៅលើ summary វា show ទៅលើ device ដែល impact ហើយ user ដែល impact ទៅលើ incident មួយនេះអញ្ចឹងអានឹងគឺយើងងាយស្រួលមើលមែនទែនអញ្ចឹងយើងមើលឃើញទាំង device ដែល impact ហើយយើងមើលទាំង risk ដែល impact នឹងកម្រិតណា high medium ឬក៏ low ហើយខាងក្រោមនេះយើងឃើញទៅលើ user ដែល impact ហើយខាងក្រោមនេះគឺយើងឃើញដែរទៅលើ mailbox អញ្ចឹងយើងមិនមែនមើលតែ identify ថា device ណាដែល impact អញ្ចឹងយើងឃើញទាំង user យើងឃើញទាំង mailbox អញ្ចឹងអានឹងគឺយើងសម្រាប់អ្នកដែលគាត់មិនដេកទៅលើ portal សម្រាប់គាត់ដែលជាអ្នក respond ទៅលើ incident ហ្នឹងអញ្ចឹងគាត់មានភាពងាយស្រួលនៅក្នុងការ manage ហើយ monitor ទៅលើ incident អញ្ចឹងយើងទៅមើលនៅក្នុង alert អញ្ចឹងក្នុង alert យើងឃើញ alert ច្រើនមែនទែននៅក្នុង Microsoft Defender អញ្ចឹងវា detection ចេញពី endpoint ផងចេញពី Office 365 ផងចេញពី Cloud App Security ផងនេះគឺវា detect ទៅលើ technique របស់ hacker ដែលគាត់ hacker ដែលបាន split ដែលបាន lateral movement នៅក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងអញ្ចឹងនៅក្នុង detect នៅក្នុង alert នេះគឺយើងអាចចុចមើល detail បានដែរអញ្ចឹងយើងចុចមើល detail ទៅយើងវានឹង show ពីនេះ business was detect by Office 365អញ្ចឹងវា show យើងទៅលើសំទោសនេះឃើញ show នេះអញ្ចឹងនៅក្នុង alert នេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការ manage ដែរអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ manage ទៅលើ hack យើងអាចធ្វើការ run scan មានន័យថាយើង run antivirus scan directly ពី cloud នឹងទៅកាន់ antivirus របស់យើងនៅលើ Windows ក៏បានយើងធ្វើការ collect investigation package យើងធ្វើការ restrict application អញ្ចឹងនៅពេលដែល device នឹង compromise យើងអាចធ្វើការ restrict ដូចជាកុំឲ្យគាត់បើក application ឬក៏ service ផ្សេងឲ្យបានជាងឲ្យគាត់ប្រើទៅជាមួយ app របស់ Microsoft ដូចជាOutlook ដូចជា OneDrive ដូចជា Office ដូចជាអីនេះគាត់នៅប្រើបានធម្មតាអញ្ចឹងការងាររបស់គាត់ត្រូវតែធ្វើបានក្នុងពេលដែល device នឹង compromise អញ្ចឹងវាមានភាពងាយស្រួលអញ្ចឹងនៅក្នុង device នេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលឃើញពី device ដែលជាមួយនឹង incident នឹងជាមួយនឹង machine name ជាមួយនឹង device ជាមួយនឹង risk ហើយជាមួយនឹង first activity ដែល detect ពី incident មួយនេះអញ្ចឹងយើងអាចមើលឃើញពី user ដែល impact ដូចគ្នាអញ្ចឹងនៅក្នុង user ហ្នឹងក៏យើងអាចចុចមើលបានដែរយើងអាចចុចមើល detail ក្នុង device នេះក៏យើងអាចមើលបានដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់មើលទៅលើតើ user ហ្នឹង impact ទៅលើ incident ហ្នឹងមាន
អ្វីខ្លះដែលបានកើតឡើងទៅលើ user នេះអាចចុចមើលទៅលើ user នេះអូខេនៅពេលដែលយើងចុចមើលវានឹង show detail ពី user នឹងហើយពី impact activity អញ្ចឹងដូចវាប្រាប់យើង detail user log on ពី risky IP address log on ពី anonymous IP អញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងដែលជាចំណុចមួយដែលយើងអាច monitor ដែលយើងអាច identify ទៅលើ incident មួយហ្នឹងគឺយើងធ្វើការ analyze យ៉ាងលម្អិតទៅលើបញ្ហាដែល user ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ monitor ពី history របស់គាត់សម្រាប់ខាងលើនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច view ទៅលើ own file ដែលគាត់ view ហើយទៅលើប្រភេទ file គាត់ share ទៅកាន់ស្ថាប័នយើងគាត់ share ទៅកាន់ share ទៅកាន់អ្នកណាខ្លះ share ទៅតាមsoft អីខ្លះអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ monitor បានដូចនេះអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចុចទៅវានឹងលេងអូតូម៉ាទិកទៅកាន់ cloud security ដើម្បីធ្វើការ monitor ទៅលើ file some back to incident សុំទោសដោយសារអ៊ីនធឺណិតខ្ញុំមាន slow តិចអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបែរមកកាន់ incident អញ្ចឹងនៅក្នុង incident នេះអ្នកនរគ្នាអាចធ្វើការ filter បានដែរព្រោះតែយើងចង់ filter ទៅលើ detection source ពីយើងអាចធ្វើការ filter detection ពី Microsoft Response Defender ឬក៏ពី Cloud Security ឬក៏ពី endpoint អញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ filter យើងអាច select យើងអាចជ្រើសរើស authority defender for endpoint នេះយើងចង់ទៅ endpoint ចង់ XDR ពី antivirus ពី smart screen ពីអីចឹងទៅអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ select ទៅលើវាគាត់ថាខ្ញុំចង់ filter ទៅលើ EDR អញ្ចឹងខ្ញុំមកចុចទៅលើវាអញ្ចឹងខ្ញុំ apply ទៅវានឹងធ្វើការ filter ទៅលើ detection ដែល detect ចេញពី EDR capability អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូម back ទៅ alert ទីវិញអញ្ចឹងដោយសារតែមិញនេះនៅក្នុង incident គឺវា group ទៅលើ incident រួមដែលមាន process មាន alert អីផ្សេងៗហ្នឹងវា combine ទៅក្នុង incident នីមួយៗអញ្ចឹង alert នេះគឺវា show detail ទៅលើ alert នីមួយៗដែលអ្នកនរគ្នាអាចចុចហើយយើងធ្វើការ apply policy ឬក៏យើងអាច create custom detection អីផ្សេងៗនៅខាងក្រោមនេះគឺទៅលើ advanced hunting អញ្ចឹងនៅក្នុង advanced hunting នេះអានេះគឺសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ query ចេញពី Microsoft Office background របស់យើងអញ្ចឹងតាំងពី endpoint តាំងពី Office background តាំងពី defender for identity ហ្នឹង across environment របស់យើងតាំងពី on prem រហូតដល់ cloud ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ custom query អញ្ចឹងក្នុងនេះវាមានអញ្ចឹងយើងអត់ចាំបាច់ត្រូវការទៅ say query ថែមទៀតទេវាមានជា option ដែលយើងរើសតែម្ដងនៅក្នុងនេះអញ្ចឹងយើងអត់ចាំបាច់ត្រូវការរៀនពីការទៅ say query ឡើងវិញទេអូខេនៅខាងក្រោមនេះគឺ action center នេះយើងអាចធ្វើការ manage ហើយនឹង approve ទៅលើ incident អញ្ចឹងសម្រាប់យើងអាចកំណត់បានអញ្ចឹងយើងចង់ឲ្យវា automate approve ទៅលើ incident ទៅ automatic ទៅលើ automatic clean ឬក៏ delete ទៅលើ incident ហ្នឹងឬក៏យើងអាចធ្វើការ approval waiting approval ពី administrator អញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការចុចទៅលើវាទៅអញ្ចឹងវានឹង show យើងឲ្យយើង approve ឬក៏យើង reject Okay, សូមអធិស្ឋានដោយសារ internet ខ្ញុំយើង slow តិចខ្ញុំសូមកាត់តិចទៅហើយដោយសារតែយើងលឿនម៉ោងដែរផងអញ្ចឹងយើង back ទៅកាន់ endpoint ហើយនឹង email and collaboration អញ្ចឹងនៅក្នុង endpoint នេះអ្នកនរគ្នាអាចធ្វើការមើលទៅលើ device របស់យើងអញ្ចឹង device ហ្នឹងក៏វានឹង show ដូចគ្នាដែរទៅលើ device
risk អញ្ចឹងបើសិនជាយើងចុចទៅយើងនឹងឃើញ detail ទៅលើ device នេះបើសិនជា visual status ទៅលើ risk level នេះហើយអញ្ចឹងមានន័យថា device នឹង impact ជាមួយនឹង incident impact ជាមួយនឹង incident ផ្សេងដែល across ពី feedback 5ពី endpoint ពីអីហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការចុច detail យើងអាចធ្វើការ manage អញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ manage ហ្នឹងយើងអាច isolate endpoint ឬក៏យើងអាចធ្វើការ run scan ទៅលើ antivirus នៅលើ PC របស់បុគ្គលិកយើងអញ្ចឹងបើយើង back ទៅកាន់ email and collaboration អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាដូចគ្នាដែរយើងអាចធ្វើការ manage ទៅលើ incident ដែលកើតឡើងដូចជា user mailbox ដែល impact ជាមួយនឹង malware ឬក៏ mailbox ដែល store attachment include malware អញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការមកធ្វើការ manage ទៅលើ mailbox user ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ scan យើងអាចធ្វើការ delete ទៅលើ malware ដែល store នៅលើ mailbox របស់ user នឹងដូចគ្នាចុងក្រោយនេះគឺទៅលើ attack simulator ដែលថាខ្ញុំអត់បានសូទាំងអស់ដែរនេះថាយើងម៉ោងយើងនៅអស់យើងលើសដែរបងអញ្ចឹងនៅក្នុង attack simulator នេះគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការ conduct user awareness តាមរយៈធ្វើការ simulation ជា phishing ជាការ attack technique ផ្សេងដូចជា real world attack របស់ hacker អញ្ចឹងដោយសារតែនៅក្នុងនេះគឺ Microsoft design ជា template ឲ្យស្រាប់ឲ្យហើយអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ select ប្រភេទជា template ណាមួយដើម្បីធ្វើការ simulation attack ទៅកាន់ user របស់យើងអញ្ចឹងនៅពេលដែល send ទៅវានឹង send ចេញពីប្រភពឬក៏ email ណាមួយដែល claim ដែលធ្វើដើរតួជាអ្នក claim បន្លំដោយ hacker ដែរអញ្ចឹងយើងចង់ដឹងថាតើ user knowledge របស់យើងគាត់មាន knowledge កម្រិតណាអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ conduct attack simulation training នេះអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងផ្ញើ email ទៅ user ណាខ្លះហើយយើងផ្ញើទៅ100 user អញ្ចឹងមាន80 user គាត់ click ទៅលើ email ទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាច identify ថា user របស់យើងគឺ knowledge របស់គាត់ในការមើលในការ identify ទៅលើ email ទៅលើអីហ្នឹងដែលចូលមកអញ្ចឹងគាត់អត់សូវ firewall អត់សូវ take care ប្រហែលនេះអញ្ចឹងយើងអាចបន្ទាប់ពីគាត់ចុចបន្ទាប់ពីគាត់click ទៅលើ link click ទៅលើ attachment នេះអាច confirm ថាជា user compromise អញ្ចឹងយើងនឹងមានជា link មួយមានជា URL មួយដែលគាត់ click ទៅគាត់អាច training គាត់អាចចូលទៅមើល guide ពីការ monitor ពីការ analyze ទៅលើ email ហ្នឹងទៅលើ attachment ទៅលើ link នេះមុនពេលដែលគាត់ចុចអញ្ចឹងអានេះគឺ useful ដែរសម្រាប់ស្ថាប័នយើងសម្រាប់ conduct user awareness ទៅកាន់ user របស់យើងនេះអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំមានlog 35 security ទៅណា log 35 security ចំនួនអូខេសំដៅអូខេសំណួរពីបងសុខារ៉ូ How much is bandwidth ខ្ញុំសូមទៅមើលសំណួរពីខាងលើវិញសិនអត់ទេខាងលើផងអូខេអញ្ចឹងគាត់សួរថា log របស់ Office 35ហ្នឹងទុកនៅណាអញ្ចឹងនៅក្នុងខ្ញុំសូមសូវបងតិចដែរអញ្ចឹងដោយសារតែនៅលើ security center នេះគឺយើងបណ្ដេញទៅលើ incident បណ្ដេញទៅលើអីរួមប៉ុន្តែសម្រាប់យើងចង់ទៅមើល log ចង់ទៅមើលអីអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវការចូលទៅកាន់ protection.office.com internet យើងយឺតដែរស្មើនឹង
OK អញ្ចឹងសម្រាប់សំណួរបងសួរថាលោករបស់ Office បែបយ៉ាងតនៅណាអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងចូលមកបងចូលទៅកាន់ protection.office.com មកអញ្ចឹងយើងចូលមកកាន់កន្លែង search នេះអញ្ចឹងនៅក្នុង content search នេះអញ្ចឹងបងអាចធ្វើការ search លោកទៅលើ user login លោកទៅលើ user ប្រើប្រាស់ email ប្រើប្រាស់ mailbox គាត់ send in send out នេះគឺនៅក្នុង protection.office អញ្ចឹងយើងធ្វើការ search ធ្វើការ query មកតើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់បាន log អីយើងអាចមកមើលនៅក្នុងនឹងមកចឹងយើងអាចធ្វើការ new search ជួយនេះមកចឹងបងអាចធ្វើការ custom search បានហើយក៏យើងអាចធ្វើការ search specific ទៅលើ user mailbox specific user activity នៅក្នុង search នេះអូខេដូចជាអស់សំណួរបងសម្រាប់សំណួរបងចំណាក់គាត់សួរថាបើសិនបើ client អត់ allow ទៅប្រើ internet ទេតើយើងអាច manage បានអត់ជាក់ស្ដែងមកដោយសារតែយើងនិយាយទៅប្រកាសជាអត់ទេដោយសារតែ Office Web 5គឺជា cloud base អញ្ចឹងបើបងអត់ allow ឲ្យគាត់ប្រើ internet ផងយើងអត់អាចធ្វើការ manage បានទេអញ្ចឹងសម្រាប់ activity ដែលគាត់ប្រើប្រាស់ហើយជាក់ស្ដែងក៏គាត់អាច access ទៅកាន់ Office Web 5បានដែរបើសិនជាអត់ internetអូខេបងសារ៉ាពីខាងខ្ញុំអស់ហើយបាទអរគុណឌីណាហើយអរគុណបងសារ៉ាវុធក៏ដូចជាអ្នកទាំងអស់គ្នា Okay, so thank you everyone. I think we have come to the end of our webinar. So I please have to fill in the survey form that our marketing team has put in the chat box. And in case you have any other question, you can please contact to our team in Softline. You can contact to myself, Shrelek or Sophane, or even Dina and Mr. Serabu. We are happy to connect with you. So
Ok បងទាំងអស់គ្នាសូមបងជួយបំពេញសូមបងជួយ scan លើQR code នេះបន្តិចដើម្បីធ្វើ feedback ហ៎បងហើយបងអាច provide feedback ទៅលើ other solution ដែរបើសិនជាបងត្រូវការឲ្យខាងពួកខ្ញុំ study ទៅលើ project ផ្សេងអញ្ចឹងហ៎បងហើយក៏អរគុណបងទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមតាំងពីដើមរហូតដល់ចុងបញ្ចប់ហើយបើបងមានសំណួរអីក៏បងអាច raise មកខាង account manager ដូចខ្ញុំហើយនឹងខាងសុកហេងដែរអញ្ចឹងហ៎បងហើយនឹងខាងបងមនីសារាដែរហើយអរគុណច្រើនមែនតើបងអញ្ចឹងពួកខ្ញុំសូម end session ត្រឹមប៉ុណ្នេះហើយ good luck and stay safe បងអរគុណ